Tos nwg tsis yuav koj mus ua nwg nyab los vim nwg twb muaj ib tug nyob ntawm nwg ib sab. Tos nwg tsis yuav koj mus ua nwg sev los vim nwg twb muaj ib tug nrog nwg ua ke. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, ib yam nej twb pom yav tas los ua ntu zus los thiab, ua zaj clip video tus muam los yog tus hluas nkauj no yog tus hluas nraug nws mus yuav poj niam lawm thiaj li ua rau tus muam no quaj quaj thiab yom. Ces sawv daws pom los yeej muab share thiab los yog chia sẻ coob coob thiab na. Ces hnub no kuv kuj xav hais ob peb lo lus txhawb siab mus rau tus muam no thiab, tab sis kuv tsis paub tias kuv cov lus no xyov puas txhawb tau koj lub siab thiab, thiab puas pab tau koj tau li cas thiab. Tab sis kuv thov hais li no rau koj tus muam, tos koj tus hluas nraug nws ho yuav poj niam los vim koj twb tsis yog tus nws xaiv ne, es vim li cas koj ho mus quaj zoo li ko, es ho zoo dab tsi rau koj? Qhov zoo tshaj plaws ib zaug no, yeej paub tias tsis yog hnub no tsis yog tag kis, ces koj cia nov qab tau nws lawm. Yuav siv lub sij hawm ntev, vim tias koj tus hluas nraug ntawm ko, koj twb muab koj lub sij hawm koj txoj kev hlub uas muaj nuj nqis tshaj plaws muab tso rau nws yav tas los, yog tsis khuv xim dab tsi kiag li. Tiam sis hnub no koj tus hluas nraug nws mus yuav poj niam, yog tsis qhia koj paub kiag li thiab. Neb txoj kev hlub kuv yeej tsis paub hais tias nws mus zoo li cas, tab sis kuv thov hais rau koj tias, tos nws tsis yuav koj ces kuj txhais tau hais tias koj tsis yog tus nws xaiv xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws, yog tias dhau ntawm koj txoj kev nyuaj siab ko lawm, koj kav tsij mus nrhiav ib tug los daws koj txoj kev nyuaj siab, los hlub koj, los hloov nws chaw, thiaj li ua rau koj tsis mob mob siab lawm na. Xub thawj uas koj mus nrhiav tau ib tug yuav hlub koj yav tom ntej no, tej zaum tsis yooj yim rau koj thiab. Tus xeeb ceem thiab lo lus hais tej zaum tsis zoo yam koj tus qub hluas nraug ko lawm. Tab sis mas yog tias koj muab lub sij hawm ntau rau nws, tej zaum tus uas koj nrhiav, tej zaum nws tseem hlub koj tshaj qub na. Ob tug phooj ywg uas tus txiv neej los tus hluas nraug ntawm no thiab, thov koj xaiv tau tus koj hlub lawm, thov kom neb lub neej sib sib hlub thiab na. Thov kom kuv vam thiab cia siab tias koj txoj kev xaiv ntawm koj tsis yog ib txoj kev yuam kev, yog ib txoj kev zoo rau koj na, tus me phooj ywg. Ho tus me muam, koj lub hom phiaj tsis yog niaj hnub mus quaj, niaj hnub xav, niaj hnub nco, niaj hnub muab nws los hais na. Koj lub hom phiaj yog mus nrhiav ib tug tshiab, koj lub hom phiaj yog mus xaiv ib tug yuav hlub koj tiag. Thaum uas koj tab tom mob siab ntawm no, tej zaum koj kuj hais rau koj lub siab hais tias, yog koj yuav poj niam lawm, ces ntshe kuv yuav ua nkauj laug, los yog kuv yuav tsis yuav txiv mus tas ib sim. Tab sis thov koj nco ntsoov tias koj lo lus koj tab tom xav hauv koj lub siab no, yog ib lo lus yuam kev loj tshaj plaws. Thiab zaum no txawm koj mus khawm mus quaj mus hais li cas los twb yog luag tus txiv lawm ne. Na, txawm yog xub xub thawj yog koj tus hluas nraug tiag, tab sis ib zaug no yog lawv tus txiv lawm, ces txawm koj yuav hu npaum li cas los nws tsis los lawm na. Yog li no qhov zoo tshaj ces koj cia mus nrhiav ib tug tshiab ib yam hais ntawd xwb. Koj muab koj txoj kev quaj, koj txoj kev tu siab ntawm koj, kuv paub tias yeej tso tsis tau tseg hnub no, yeej tsis tau yog tag kis thiab, tab sis muaj ib hnub twg koj yuav tsum hnov qab tau koj tus hluas nraug uas koj swm swm ntawm koj xwb na. Kuv vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm yuav pab tau koj thiab. Yog li tsoom phooj ywg na, kuv thov txim thiab uas tau muab lawv zaj clip video coj los hais lus li no thiab. Tab sis cov lus no kuj tsis yog ib cov lus yuav muab hais phem rau ib tug twg na. Thov kom tus tswv zaj clip video no tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab thov kom tus muam no mus nrhiav tau ib tug raws li nws lub siab xav xwb.